Gud mɔnin, gud mɔnin, gud mɔnin. As tide wi go, wi kam na di gɔvmɛnt kwata dɛn we dɛn de fɔ kam hand over fɔ di Turkish and Saudi embassy as di Minister of Works and Public Assets, Dr. Dennis Sandi, de ya. Yeah, no, dɛn dɔn hand over officially. Yeah. Dis? Oke. Dɛn dɔn hand over. So currently, di mita de de, di kɔrɛnt de kam to di mita. Bɔt rayt naw, dɛn se di mita, ɔl di mita. Dis na di As una bin rimɛmba las wik we smɔl prɔblɛm bin de na ya, we lɛk di sivil savant dɛn, dɛn bin dɔn pe dɛn ɔf fɔ ova 2 ia. Dɛn bin dɔn pe dɛn ɔf 100 milyɔn lion ɛn tu tan lɔt we dɛn bin dɔn gi dɛn fɔ dɛn lɛf dɛn gɔvmɛnt kwata ya so. Bɔt tide dɛn dɔn lɛf naw, ɛn di Minister of Works and Public Assets, Dr. Dennis Sandi, de na ya naw, de kam hand over di ples naw. Come and tell you something. Dis jɔy we yu de gɛt, yu dɔn wok fɔ we, yu nɔ go kɔmɔt ya, na insay yu go bi fayn os yu de dɔn. Ɛgzaktli. Mi frɔm we a go fɔ Bekole, we dɛn gi mi kwata. O, a wach lɛft, a wach rayt, a wach mil, a wach lɛft. A se, ya, we a kɔmɔt naw, we a kɔmɔt. Dis na di gɔvmɛnt kwata dɛn dis we pipul dɛn bin mek reluctant fɔ kɔmɔt as dɛn bin dɔn pe dɛn. Gɔvmɛnt bin dɔn gi dɛn ɔl 100 milyɔn lion ɛn tu tan lɔt fɔ lɛ dɛn lɛf. Bɔt naw dɛn dɔn lɛf naw as, ya, naw dɛn bin dɔn mak fɔ di Turkish embassy. Wi dɔn mak ya fɔ di Turkish embassy. Station.